Pada saat ini, Nias FL akan kembali hadir menyapa kita semua. Ya'ahowu! Dengan situasi saat ini, kita tinggal di dalam rumah, kita beraktivitas di dalam rumah, kita belajar di dalam rumah, maka kami akan menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Sangalui Ana'a. Me böröta, so darua nono namada tuha. La'ila-ila gana'a sefu ba zi tambai idanö. Lö göi la'ila la'ötö idanö no mege börö oya si'ai khö si tou buaya. Lamane-mane tödöra, "Hewisa ena'ö tola tarugi sefo zi tambai idanö andrö?" Tumbu ba dödöra lamane, "Tabe nete-nete. Lala ena'ö tola larugi sefo zi tambai idanö no mege." Ya'ia wai da'ö lahalö geu, ladölö si tobali nete-netera, lala we'amöira sefo ba zi tambai idanö no ma'e, irege dania lö latörö tou idanö si so buaya no mege. Me no larugi sefo zi tambai idanö no ma'e, labörötaigö wogao. Lahao, lahao. Lö aröu tö, no ahatö-hatö la'ila-ila sa'ae gana'a no ma'e. Faoma homede-hede ba dödöra bakha. Imane-mane göi sia'a no ma'e, "Hewisa ena'ö khögu manö fefu gana'a andre, da lö möi khö nakhigu." Imane göi akhinia no ma'e, "Hewisa ena'ö ana'a andre ha khögu manö, da ha lö möi khö ga'agu." Imane ga'ania no ma'e andre sia'a börö ibörötaigö alaŵa luo, "Ekhi, ae öli göda, alui göda, olofo ita." Imane akhinia, "Yö lö, fao manö ita wöi. Yö böi. Bönö ndra'ugö. Dakhau hao-hao moroi furimö, dania göi na no mangawuli ndra'ugö, awai göi ukhao, tohare göi ndra'ugö, hatö sangai ana'a ita bakha. Ao hatö halöŵö nifaluada dane." Imane akhinia no ma'e wa'ine andre, "Yö ba lau." Mofanö nakhinia no ma'e. Miri furi nakhinia, mangera-ngera ia, imane-mane ga'ania no ma'e sia'a, "Iŵa'ö da ha khögu manö gana'a andre. Hewisa lala ena'ö lö irugi ha akhigu andre dania, da ha utekhe, da utaba tunarö nete-nete. Da ha labu ia afatö, aekhu ia tou tatu ia buaya." Ibörötaigö wa itataba tou. Itataba tou narö nete-nete no ma'e khöra andre. Ena'ö dania na itörö akhinia, aekhu tou, io ndra'ugö akhinia no ma'e buaya möi tou ba idanö. Imane-mane göi akhinia, me möi ia wowöli göra, "Io hewisa na khögu. Da ha lö möi khö ga'agu." Ya'ia da'ö, isofu-sofu göi göra, ba i'alu-alui göi langu. Imane-mane tödönia, "Dania bakha ba gö dania ni'öligu, ube bakha andrö, da ha i'a ga'agu no ma'e, da ha ilau mate, da ha khögu manö fefu gana'a no ma'e." Me no isöndra wöi mangawuli. Ahatö irugi nete-nete no ma'e andre, imane-mane ga'ania no ma'e sa'a, "Yö lau. Na lö ibe'e khögu andre göi dania, no aekhu ia tou, laheu halö khögu, olofo ndra'o." Andrö dania me no irugi dania mbalö nete-nete no ma'e ni'azökhira akhinia, imane khö nakhinia, "Ekhi, fazauba andre khögu. Fazauba, yö lö da wohe manö ga'a. Yö lö, fazauba andre. Dania göi lö na örugi dania zi so andre dania, no awai ukhao khöda dania dögi gana'a. Fazauba andre khögu." So nakhinia no ma'e wa'ine, ifazauba khö ga'ania. Itörö yaŵa nete-nete no ma'e. Möi ia sefo khö ga'ania no ma'e. Ha irugi dalö. No afatö, börö möi tekhe ga'ania no mege. Aekhu ia tou möi ra'u ia buaya. Ö no ma'e göi si möi tema ga'ania, ikakagönia no ma'e göi ga'ania. Ha wa i'a göi möi lau mate börö moso bakha langu. Lua-luania, lö a'ocu lahalö khöra Kana'an no ma'e, mofaoma lalau mate. Eluahania manö-manö da'a, mangandrösa ba niha safökhö tödö khö nawönia lö omasi, na maju nawönia lö omasi, na isöndra khönia.